Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nya dindang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang sigi udah disediaka aku ditu. Nyadi taja pia minta ampun ku kemari enda ulih datai laban ke bisi pengawa ke dikereja. Nyadi pia mega sehari tu enti ku ulih datai baru legi kira manah meh nya laban ngalih mekelemai nya dibai. Ngabang ngagai bala menyadi ke udah jadi enggau Melayu sida ga bisi ngintu hari raya nyadi bisi ngangau ke ngabang bala menyadi bala anak menyadi laban bala aku tu mayuh jadi enggau Melayu bejadi enggau Cina Iban bisi jadi enggau Penan bisi jadi enggau Berawan bisi jadi enggau Sekapan bisi mayuh mayuh bansa munyi ku aku madah ba channel nyin tadi. Tang taja pia kami begulai enda nadai. Kira baka siti bansa kami begulai nadai ngira ade tu muslim ade tu kristian uhh tu nadai kami nadai nangi ke nya endang begulai baka endang sigi baka siti keluarga aja. Nyadi ulih kami begulai baka nya deh. Nya nitih ke ati kita empu pia ke kita uhh. Yah pulai ngagai cherita peninga ke ka dikenatai ke aku ngagai kita ke pagi tu. Nyadi. Ngambi kena entu mayuh enda muai peluang kitai. Penatai aku ke pagi tu ba Dian Lina Channel ka nampung ke kita cherita Timbong ba tusun ke enam. Nyadi tusun kelima cherita tu leka ka aku naka bala sida renggi. Iya ke benung ka besatup enggau bala Beruin, bala Janggat, iya ke pulai ngayau deh. Ukai enda tuai rumah Beruin enggau tuai rumah Janggat tu sida tu begempung ngayau suba ngiga munsuh ke dalah sida. Nyadi betul rumah ke ulih alah sida suba deh techelap laban sida tu. Nyadi maya sida ke pulai nya sida kena nemu diri Bisi dititihka munsuh ari belakang nya. Peda kita. Nasib tu munsuh nya nitih sida lebuh maya sida iya pulai. Ujin ti lebuh sida agi ba menua munsuh din munsuh udah datai dia. Lingkup meh sida tu. Nya bai nasib. Nya meh burung ku aku burung manah tu bisi ga diguna maya sida ke ngereja pengawa baka nya. Nyadi nama deh bala renggi tadi benung ka belaban enggau bala sida beruin dia. Sida iya baru ka pantap tang bala beruin bala janggat orang nya kitai bela nemu suba bela orang ke udah belajar kuntau magang-magang. Nyadi sida tu bela ngembuan penyikal kenu ko. Nyadi depan maya renggi ke ngechit ngagai sida kiya enda entu kena pantap renggi. Enda ulih enda ulih kena laban sida sikal. Enti enda sikal ukai main laban renggi tu. Kitai nemu renggi tu kenu ko ba cherita tu ditulung Raja Genali. Nya meh aku minta ampun ngagai bala kita au aku enda nemu pasal tu sapa Raja Genali ko orang ditu. Nyadi bisi ga sida nyebut ka aku uhh Tilan uhh bisi sida nyebut ka aku Tok Labi tang iya ke. Dulu suba bisi cerita aku orang ke tulung Genali tu. Endang sigi tilan bunsu tilan Genali tu. Kenu ko ba cerita. Nyadi lelabi tu bunsu guma. Nyadi laban Genali tu panjai deh. Baka ular meh tang iya ukai nabau iya nabau tu sawa. Aaa baka nya ko Genali. Pia ko. Enti nitih ke ba cherita ke siti suba dek kenatai ke aku kirum bala kaban deh. Nyadi renggi tu bisi tulung nya nyadi enti belaban dalam ai kenu ko nadai entu penanggul renggi tu tadi. Aaa pia dek ko sida iya nyadi sida ke belaban ba pantai bepantap dia tadi bela empai tulih ke pangan diri laban bala beruin enggau bala janggat lanchat. Taja perenggi tu orang ke sigi bisi orang nulung deh tegal kering meh tang bela empai tulih ke bala sida beruin dia kenu ko. Nyadi leka kitai dulu bala sida ke pantap nya enti dipajak ke sida nya ngerumban bejalai lemai legi sigi datai derumah tang nya meh. Mekang enda ga maya. Nganti hari ke mak lemai nya enggai ne ngetu dulu ga dia. Sida sigi datai rumah tang munsuh nya udah ngerap sida kia. Nyadi leka kitai dulu sida tu. Diatu kitai nyau ngenang bala sida timbong iya ke enda enggau ngayau da rumah din. Nyadi kenu ku cherita maya nya timbong tu pagi deh pagi tu nurun nyawa kai. Dia meh timbong tu tadi tak tepeda ke ikan mayuh macham dedai. Angka nya benung ngaban kenu ko nyadi ikan nya tadi ka dekauk iya enda ulih ka dipansai iya laban iya nyu iya ke ati ngah rantau nya bejalai datai ba lubok dia nya. Nya ai ke mayuh enda dipeda enda nemu nama ikan nya. Ikan nama ne peda tang ikan ne peda mayuh ne. Ari nya kenu ko cherita sida iya enda ulih ngulih ke ikan nya laban ikan nya mayuh. Meda nya baka nya timbong tu tadi laban sayau meda ikan nya enti nya nyu lepas aja deh enda ulih. Pama ga enti nya ulih nyampau nya peda iya. Ikan nya engka ikan manah. Dia meh timbong tadi lalu ngemai sida iya ngali tubai ke ba tengah laman sida dia. Kali sida iya tubai ke ba tengah laman kenu ko cherita. Bala sida kini inu tu. Iya kena enggau ngayau. Iya ke ngali tubai enta nemu timbong tu nemu reti ti pekenya nya meh laban orang ke endang sigi teleba debai apai iya inyang suba. Nemu te ke pekenya. Nyadi kenu ko maya nya tak dep palo sida timbong tubai tadi basu kai palu basu kai. Kenu ko cherita nya ukai ba lubok nya eh kemalu ari ulu lubok nya iya kemalu nya. Awak kai tubai nya anyut ngagai lubok nya pia deh ko. Nyadi nama deh kira nyau udah mayuh rampang tubai tadi lalu sepuh kai lalu buai kai ke dalam ai kia ba rantau. Iya nyepuh nya. Nyadi ai tubai nya lalu anyut ngagai lubok kia. Nyadi ba lubok nya ai tubai nya sigi lubah enda anyut ke bukai kin laban lubok kitai nemu pusin ai nya deh. Nyadi lalu diau dia ai tubai nya betakung dia kenu ko. Nya nama deh sida nya ke meda ikan nyau enda lama udah nya nyau bekejulap aja. Dia meh sida iya lalu begumpul ke ikan nya. Bala kini indu iya ke dia tadi amat mayuh ikan nya. Bisi tilan nya dia macam enda nentu nakal ga ikan laban tubai. Tubai tubai urat nya tadi ke dipalu sida iya. Nyadi leka kitai sida tu ka ngumpul ikan dia. Diatu kitai nyau ngenang bala rumah beruin enggau rumah janggat iya ke benung betachah enggau munsuh ba endur nya tadi. Kenu ko nyadi nyau lama diri sida tu bepantap ngelaban bala sida renggi dia. Nguma enda ga bala sida renggi tu laban ke mayuh enda entu ulih sida iya. Sida tu lanchat tadi. Laban nya meh sayau ke utai ke udah ulih sida nya. Enti nemu bebaik kepala. Kenu ko iya ke bepantap tadi ukai tak bepantap manah, pantap ngkechit ari ngkechit ari sida nya tadi deh. Kenu ko nyadi nyau mujur enda sida iya ngerari kediri. Dia meh sida lalu bepadah enda leh tu ti beketu pia deh ko. Ukai ketegal naleh nama nya. Laban renggi nya meh orang ke enggau sida betemu dulu deh. Endang sigi orang ke bisi orang nulung. Enti bala bukai nya ke nganjak sida bisi laban sida laban sida lanchat. Tang nya nyau kena ke renggi ari nya sida empai besatup orang bukai lalu madah ke utai enda alah lalu bebau bai rari. Nyadi meda sida nya lari kenu ko sida renggi tu lalu nitih. Nadai bangat jauh rumah ne tu. Pia deh ko renggi kapa enda ka rari. Takut ke sida nyah utai ke dipadah kita kering tegal. Pia deh ko. Nyadi ninga baka nya belaka lalu nyaut eii nya angka bala nembiak iya bala rayat sida iya nya. Enda nya kitai empai tepeda inu eh ko aku kering tegal ba menua tu. Nya ukai nya da pelaba ka aku engka bala sida ke selalu ngaga kayau anak kini nya nadai ku meda indu nya dia tadi. Pia deka belaka eh utai ke dipadah ke deh indu kering tegal. Enti iya amat indu kering tegal ku deh nyau unggal. Nyau iya enggau orang ngayau peda deh ni bisi enggau orang ngayau deh nama guna nyimpan pengering nya di rumah deh. Pia deh ko. Renggi enda unggal. Amat utai ku aku tu. Bisi maya tua tepeda ke enti datai ke nempu ba rumah sida. Pia deh ko. Belaka. Nyadi kenu ko cherita bala sida belaka nya dia tadi deh ke bekenang ke orang ke kering tegal indu ne tadi. Renggi tu sigi semampai enda pechaya ke iya laban nadai meda renggi enggau sida nadai meda indu nya enggau sida ngayau. Ya. Ti tegal munyi ku iya Nyu iya enggau ngayau. Nya nadai. Nama sida nyerari deh. Nya. Enti amat kering. Pia ko. Nya nyadi sida nyu majak ngagai orang nya tadi. Tang sida enda belanda. Awak ke rumah din. Legi niki ke rumah ga. Pia deh ko. Sida renggi tu empai nemu kitai sida tu. Pia deh ko. Renggi nya bejako enggau sida gini enggau bala sida belaka dia. Awak ke nyamai betachah ba rumah dia tembu sekali iya. Pia deh ko. Ha. Nyadi leka kitai sida tu ke ngagai enda ukai tak belanda tak belubah aja enggai kelelak ngagai aja deh. Diatu kitai nyengunang bala sida beruin enggau janggat ngerari kediri. Sida tu ke ngerari kediri laban ke bela bisi mai pala tadi. Kenu ko. Datai ba rumah janggat. Dia meh bala sida nya tadi lalu madah ngemai sida ngerari kediri ngagai rumah sida beruin kin. Madah ke bisi munsuh nitih ari belakang. Nyadi enda tau enda pia deh. Nah iya pasal ke rari sida ditu. Lalu nyadi amat. Nama deh sida iya sigi nadai ba enti alu ngerari kediri ngagai rumah sida beruin kin. Laban din. Enti begempung, sida enda sigi ngarap ke timbung. Kenu ko. Nyadi sida Liban tu tadi pura ke pandai kuntau lebuh maya ke besatup enggau renggi nya pan ka pepedih laban renggi nya pesikal kering ke agi. Ha nya kebuah pedih sida Liban tu orang pandai kuntau nya. Kenu ko. Nyadi nama deh sida bela ngerari ke empu ngagai rumah sida timbung. Nyadi datai sida ba. Rumah sida beruin din, dia meh sida tu tepeda ke bala orang kini indu betuai ke timbung. Tak begumpul ke ikan ba lubok rumah sida nya deh. Ooh sida ke bekangau ke orang nya kenu ku cherita ngasuh orang nya pulai. Pulai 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 jampat tang munsuh bisi ka ngagai kita kitu ngalah ka ngalah ke rumah nitih kami. Pia deh ku sida. Nyadi kenu ku cherita. Bala iya ke bukai-bukai enti tadi meda bala sida ke ngayau nya ngangau ngasuh sida pulai nyadi sida lalu mulai kediri tang timbung tak enda ibuh timbung tu tadi agi begumpul ke ikan dedai dia. Nya ga ulah timbung tu tak enda ka ngerari kediri nyadi iya majak begumpul ke ikan sayau ke ikan amat mayuh. Nyadi sida ke bukai enti tadi pia mega utai ke udah digumpul laban dipadah ke orang munsuh leka ke nya. Leka ke dia aja nyadi nyu enda naban ke nya. Sida nyu ka majak napuk diri ngelalai ke diri kenu ko aruh iya aku baka nya enti dipadah ke orang munsuh ka niki ke rumah enda dek enda. Au ngenapuk diri kitai sapa ka ngayan ke diri ne pia iya. Laban mayuh utai ke nangi enggai ke disumpit orang. Nya nyadi sida tu kenu ko cherita. Bela ngelalai kediri bala orang kini tu tang semina timbung aja agi begumpul ke ikan dedai. Nyadi pia mega bala sida beruin bala sida liban iya ke sida liban ti ingat rumah janggat tu iya ke rari ngagai munsuh tadi rari ngagai sida beruin datai ba rumah sida beruin dia nya meh sida ngasuh bala kini indu semua orang ke nembiak kena dapat ngelalai ke empu magang. Nyadi ke engka sida ke kering tegal kenu ko cherita alu bela ngetan dia ngetan ke ba rumah sida beruin dia nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngetan ba rumah beruin dia. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh ke begagai ke sida nya tadi tang belubah sida tu ngagai ngagai ke lelak. Ti lelak nyu lelak begagai lagi enda dapat bepantap uhh nya kira sida iya. Lama laun datai ba rumah sida iya pia deh ko. Pia nya tu bai renggi nya. Nya amat sida iya enda lama udah nya lalu datai ba rumah sida janggat. Sekali meh sida iya meda tak nadai orang. Betul ga sida tu laban udah rari magang. Neh. Pia deh ko renggi. Dini sida tu ka kering peda deh dini bisi orang agi ba rumah tu. Awak keh. Awak sida pulai kitu nyadi ila enti sida kitai pulai ila meda tu nya baru kitai nemu sida ditu. Tu engka nyudah nemu kitai datai. Sida tu nyau ngerari kediri. Angka sida bala sida ke rari tadi madah nadai orang agi tu. Pia deka orang ngi nyadi meda baka nya sida lalu majak bejalai kin ke agi ke nyadi kin ke agi kenu ko cherita sida iya pen nyu nadai entu ninga nyawa orang ke ragak deh. Kebuah nadai ninga nyawa orang ke ragak laban bala orang ke rumah beruin bala kini indu orang ke tuai anembiak tadi udah dasuh sida rari. Nyadi bala ke beretan dia bala ke enggau ngayau nya tadi aja nya bala sida janggat sida. Tuai rumah beruin enggau bala iya ke tau agi enggau ngetan ke rumah. Iya ke sigi bala orang ke pengayau. Nya ga ngetan ke rumah. Uji anang rari tadi tetap pantap din. Nya datai dia ba rumah sida beruin baru ngetan ke diri. Laban sida ngarap ke timbong. Aa nya. Nyadi kenu ko cherita laki timbong nya tadi deh baling pan ngarap ke timbong enda alah iya ga. Nyo rari ke sida eh. Renggi nya ngemai sida enda talah ke laban renggi nya kenu ko bangat lanchat. Nyadi meda nya utai nya enda alah kumbai sida baka nya magang nya sida rari tadi empai belaban enggau orang ke bukai laban renggi ke sigi dulu. Nyadi nyu enda lama udah nya meda rumah sida janggat kusung kenu ko renggi lalu majak ngemai sida bejalai nitih ke angka sida tu agi ba rumah ke agi udah tu legi pia ko titih ke aja. Nyadi titih sida iya. Ninga utai tak sunyi. Tang taja sunyi kenu ko cherita, sida tu baka ke udah bisi meda orang betebintau sebelah tengah laman nya udah semak nya. Ya. Nyadi nya dia anu sida nganti pia deh ko renggi nganti kitai. Nya nyamai meh betachah dia. Iya deh ko. Ooh bala renggi lalu datai bala ari rumah gini nya ke begulai enggau sida, sida belaka datai dia. Nyadi sida tu meda bala orang ke betachah enggau sida ba kampung tadi nyu udah bisi dia magang. Ooh ditu ne sida tu ngetan diri pia manah meh nya begumpul ditu pia deh ko renggi. Renggi laban ke sigi berani iya lalu mansang ke mua. Mansang ke mua tadi kenu ku cherita nyadi besatup enggau bala sida dia ka penda ngering diri laban udah datai ba rumah. Ngering diri meh enggai ke munsuh niki ke rumah lalu enggau panjung-panjung sida nya. Kenu ku cherita nyadi ninga sida nya tak manjung. Timung iya ke begumpul ke ikan dedai tadi kenu ko malik iya ngagai pantai tadi. Peda orang ke ba tengah laman nya udah bamuk. Apu pia ku Timung pama meh. Pama munsuh tu te pia tap nyerang kitai kitu pia deh ko. Nyadi Timung kenu ko cherita laban iya ke enda sigi amat kebal tegal Timung tu lanchat. Orang ke nemu kuntau. Iya lalu belanda ari tebing sungai te ba ari lubok nya. Ikan ke ulih en tadi pun tinggal ke ba tisi baka orang ke rari tadi tinggal ke dia. Iya lalu belanda ke atas. Nyadi maya iya ke belanda ke atas tadi dia mia lalu belaban enggau bala sida. Orang ke ba rumah ari rumah sida gini enggau rumah sida renggi tadi tebelabang orang nya dia kenu ko. Amat tanda berasai ngetimbung tadi iya nyudah bedengah bala sida ke bukai lanchat tegal bela udah belajar kuntau tang lalu empai bedengah. Pia mega renggi pun empai bedengah nya. Nyadi kenu ko bala sida renggi bala sida gini udah mayuh rebah laban timbung. Pengangkat timbung nya ari lubok ke ngumpul ikan tadi. Mayuh sida rebah rebah timbung. Nyadi meda baka nya dia meh belaka berati orang ke ba mayuh ngerebah sida nya. Sekali iya meda nya baru iya ngelala nya iya renggi pia deh ko belaka. Nya utai ko aku deh peda deh indu ketegal kering ko aku. Nya meh utai ke kenangi utai ke tusi aku ngagai dek ngelama tu pia deh ko. Meda baka nya kenu ku cherita. Renggi lalu malik ngagai indu ketegal ne tadi. Nyadi malik renggi kiya peda bala sida renggi amat mayuh deh tepak nyerebah laban iya nya. Uhh nyo dia merenggi tadi kenu lalu mansang ngagai indu nya. Empai nemu aku indu nya. Dini indu bangat tengilah tulang kitai laki. Pia deh ko. Iya pa enda juga lalu ngengkang ngentum sangkuh ngagai. Timbung tadi. Timbung ke ka nentum ke sangkuh laban timbung kena sigi amat lanchat. Uhh dia timbung lalu nyilat sangkuh ti salah, salah entum. Nyadi kenu kerita jari iya nyau tekelebus deh. Dia meh Timbong laba ke nemu kuntau lalu netak jari iya ngena ngena duko iya tang meh pama diri ga. Sapa tu renggi tu suba deh tetak ngena duko nya tadi. Tak enda entu dalam enda telih iya bisi telih pia tang enda dalam. Baka ke bisi ngetak kulit bisi bela belai ba kinya mimit aja. Empa pemalat pantap timbung nya. Enti iya pantap kitai tu dep pelaba ke angkat te nadai nadai rusi iya. Nyadi renggi tu tadi sepi ke meda bisi te betah betah meh lengan iya dep pantap timbung. Nya nyadi ke peransang iya, nya bendar agi ngelaban iya. Tang bekeni ku iya ka bendar ngelaban Timbong laban Timbong enda seri amat chukup lanchar. Nyadi bala laki Timbong nya tadi kenu ko ngelaban bala ke bukai ke. Nyadi nya meh sida nyepi besatup enggau bala ke bukai dia tadi. Ukai semua sida nya ke negar renggi nya magang-magang. Bisi ga ulih sida iya nya. Uji kita enda rari tadi. Din, siku renggi nya aja orang ke nyengala baka nya. Tang kumbai sida baka nya magang. Nyo nama tau belaban sida nya dia kenu ko. Tau pantap sida munyi ke nesap tubu payan sida betumbuk sida munyi tutuk ujan nyelian. Tak enda ngetu sida pantap kanan. Pantap kiba eh. Ngeram kira ngerenang ngerandang ba mua diri empu. Nyadi laban bala ke bela mayuh kenu ko. Tang meh pedih meh ka bulih pangan diri taja pan bala sida rumah renggi enggau bala rumah gini nya mayuh udah rebah. Mayuh nya ga agi bedau tadi laban sida endang sigi orang mayuh. Nyadi pia mega orang ke ngempu rumah nya kenu ko bisi ga nyau rebah laban sida iya nyau kepuas iya. Orang ke baka ari rumah janggat, orang ari rumah beruin bisi nya rubah laban bala sida tu tadi. Lebih agi enti iya kena tawih renggi. Nyadi pia mega bala sida belaka tu tadi kenu ko bisi menya bedengah enda ga sida nyerari. Tang meh sida iya pia bepantap, pia berati ke orang ke ngelaban renggi. Amat pama indu nya. Nyau ari tadi nya bepantap enggau renggi. Pia deh ko sida iya. Enti iya munsuh bukai besatup ngerenggi udah iya. Tu nyu ari tadi lama enda pupuh renggi empai tulih ke iya, iya empai tulih ke renggi. Pia deh kenu ko cherita. Nyo nama deh meda bekenya kenu ko laban iya meda Pama tai indu nya legi meda spare pia deh ko. Iya lu tak kira pantap bunuh seput amat sekali tu kenu ko cherita renggi nya tadi. Iya enda ngira bala iya nya. Bala iya awak ngelaban orang bukai laban iya meda indu nya aja ketegal kering. Bala iya nyu mayuh kena tawih indu nya. Dia meh iya tadi tak depantap iya amat indu nya. Peda te. Enda masuk ga ba tubuh indu nya. Kati ku enda deh. Amat bisa kebal beri apai iya suba deh beri inyang nya. Ari nya kenu ko cherita. Bela enda ulih meh. Seduai tu bela enda ulih bepantap ke pangan diri. Meda nya bela enda tepantap ke pangan diri bela enggai telih. Nyadi renggi enti ade baka nya. Timbung nya pekenya. Dia meh renggi kenu ko alu nangkap timbung nya. Empai nemu aku pia deh ku iya. Tangkap meda siko nya kino alu berap iya kenu ko pelekuh ka. Nyaa nama deh te pelekuh ke iya tadi deh. Ka pepedih meh merekuh bisi pengering timbung tu. Dini nya nyamai deh pelekuh. Meda nya enda leh nya bibat nya nya bebelat seduai sebelah tengah laman nya ke bepantap deh. Nyu bibat dia kenu ko. Amat ta nyu baka ke belat enggau deram te nya rumput ke dia. Meda je baka nya perekuh kena ga ulih. Betumbuk enggai ga entu kena. Tang perekuh pia amat ulih tangkap iya enda ga siko nya pedih. Tak nadai runding bukai merenggi. Legi den spare. Empai nemu Raja Genali deh pia deh ko. Panjung renggi tadi. Nyu kalau-kalau panjung madah ke empu Raja Genali. Nya orang ke nulung iya nya Raja Genali kenu ko. Dia mia nya tadi tang ngemai timbung engkechit kai kenu ko cherita. Nyadi nama deh laban renggi tu ngasai kediri enti iya dedai sigi anang laban iya. Laban iya tu orang nakal dalam ai. Pia deka iya tulung Raja Ngenali nakal iya dalam ai. Nyadi ari nya tadi iya lalu ngemai siko nya ngemai timbong tangkap perekuh ka lubai engkechit kai ngagai lubok endur timbong ke ngumpul ikan tadi. Uhh kia ngemai siko nya engkechit. Kenu ko cherita nyadi tengkechit seduai kia tedebai nyelam tedeperekuh ka timbong tedebai nyelam ka dalam ai kenu ko nya. Nyadi iya ngemai Timbung nya nyelam ke alam ai tadi. Kira mati meh timbung direndam dalam nyin eh. Nyadi kenu ko nakal diri ga timbung. Nyadi te enda berasai dia meh perekuh renggi nya tadi nyau gerah. Eh iya ke berekuh ke timbung ngemai timbung kechit dalam ai. Timbung tu tadi ka ngesai-ngesai kediri empu aja tang menyuk kepuas sepi timbung tak gerah tangkap iya nya tadi. Timbung enda nemu nama iya tu. Pia deh ku timbung. Sekali meh timbung nyu telepas ari jari iya ari perekuh nya tadi timbung malik peda timbung iya nyu jengap jengap neh. Selalu iya. Iya tu tulung Raja Genali sigi nakal dalam ai. Leka kitai dulu. Renggi tu ke ngemai timung nya engkechit ke dalam ai tadi ngagai lubok nya. Nyadi kenu ko cherita bala sida belaka tu suba gaga amat laban meda Indu ke kering tegal ke udah dipeda sida suba udah ditangkap renggi lalu dibai terjun kai. Reti nya pama pia mati mih indu nya laban iya nadai agi orang kering tegal laban indu nya ketemu sida kering tegal. Ari nya sida gaga tang sekali sida iya merening utai ke ba ai din. Dia sida iya meda indu nya tadi nyu. Baka ke majak ngusai ke renggi nya tadi. Indu nya agi regas tang renggi da peda sida iya nyau baka ke udah lemi tulang nyau melepo nyau jengap jengap. Dia meh sida tu tadi kenu ko cherita. Lalu enda alah metu enti beketu. Pia deh ko sida belaka nya orang ke dikarap kitai. Peda kita nyudah garing-garing nya laban indu nya amat antu indu nya pia deh ko. Dia meh sida belaka tu kenu cherita madah ke utai enda alah lalu mayuh ngemai bala sida ngelari kediri. Nyadi bala sida iya pan ngelari kediri iya ke mati tinggal meh nya. Enda sida ngira renggi ke agi garing-garing belaban enggau timbung dedai din. Kenu ku cherita. Nyadi bala sida beruin, bala sida janggat meda bala munsuh nya ke bisi rari nya, mati mayuh nya ga. Enda sida ibuh kapa nya. Sida ka rari awak ke idup. Pia deh ko laban mayuh udah gegaring dia. Agi ga pala ke ulih sida iya ngayau nya udah mayuh. Nya sida enda ibuh ke nyin, iya ka rari. Rari pia deh ko nya sida belaka te ngerari kediri kenu ko. Nyadi renggi nya tadi iya ke ngemai timbung ke engkechit kai kenu ko. Nyau udah mabuk din. Nya nyadi nyu nadai daya bukai kena timbung laba munuh iya. Timbung lalu maluk rekung iya tadi ngena rangkang kayu dia. Enti dipantap enggau duku ka pepedih nyadi. Depan lo iya enggau rangkang kayu dia kenu ko cherita. Nyadi pia mega laban renggi ke nyau enda dapat. Renggi nya ke bendar iya mabuk laban ai tubai dia tadi. Nya nya ke batang renggi tu alah iya laban tubai. Nya iya bunsu ikan nulung iya. Kati ku enda alah laban tubai. Ari nya tadi iya nyau mabuk nyau enda dapat. Nyadi nama deh rampang tubai ke buai timbung kai tadi lalu segul timbung ga nyawa iya. Nya nya ke ngasuh nyu enda dapat agi kenu ko. Nyadi pemati renggi tu kira mati laban tubai nya kenu ko cherita. Nyadi bala iya ke bukai ulih ngerari kediri renggi mati dia. Nadai agi orang ke dikarap ke sida iya renggi tu udah mati tang iya ke diatu nyadi. Sida nya tadi kenu ko iya ke mulai kediri tak ni ku sida iya meh. Nyadi sida nya tadi meda orang ke belaban enggau timbung udah alah laban timbung nya baru sida iya berunding bekeni ko mumpung pala renggi nya. Laban pala renggi nya amat liat amat. Nyadi nama deh timbung meh ngena gaya timbung empu nemu bekeni ulih tu ulih pumpung kenu ko tang enda nemu bekeni ko. Nama kena mumpung nadai nyadi ba cherita bukai. Enti iya enda ulih kekadang digaga ke sida semilo kena sida nyayat ne. Tapi tu nadai dipadah ke ditu tang pala renggi ulih pumpung nya ke dibun timbung kenu ko. Nyadi dibun timbung enggau baling pala renggi yen tadi. Pala bukai ke ulih sida bukai bai sapa ke bulih ngemai nyadi sida iya bela mulai empu ngagai rumah diri empu dah nya laban munsuh nya udah rari kenu ko. Nyadi peninga au cherita renggi ba. Cherita Renggi ga cherita Timbong ba tusun ke-6 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke-7 dinga kitai baru aaa ba pegila meh. Enti ku bisi hari pegila pegila ku natai kita tusun ke-7 nyadi aku arap kita teperindang bekeni gaya Timbong tu ila. Iya udah mujur amat ngalahka munsuh. Nyadi. Ka kena iya enggau orang ngayau udah tu ila ba tusun ke ka datai kitai ninga laban iya tu sigi enda ngayau laban iya indu ngetan ke rumah aja tang munsuh nasib datai ngagai rumah sida tang ba tusun ka datai kitai ninga iya ngayau ke enda dia kitai ninga ila nyadi nya aja arap kita teperindang lalu mujur semua pengawa terima kasih peninga.